Siemano, jesteśmy w Salzburgu, w mieście Mozarta. Jesteśmy właśnie w centrum. No idziemy sobie pozwiedzać, zobaczyć co tutaj jest. Zapraszamy. Zaczęło padać, jesteśmy w centrum. Jeszcze idziemy pod dom Mozarta. A później do auta mamy strasznie daleko. Mam nadzieję, że się bardziej nie rozpada. No zobaczymy. A za mną jedna z najstarszych kawiarni w Europie, a chyba najstarsza w tej części Europy. Zjedliśmy po sznyclu. Chciałam powiedzieć, że właśnie tak. opyliliśmy dwa sznycle. Tak. Jak przystało na turystów w Austrii. Tak, zjedliśmy dwa sznycle, przeczekaliśmy deszcz, także można sobie spokojnie dalej iść. Za nami dom urodzenia Mozarta i jakaś bardzo popularna lodziarnia, bo pełno ludzi tu czeka po lody. To jest mój Mozart, który gra mi tak doskonale na nerwach, jak Mozart grał na instrumentach klawiszowych. Brawo ja! Jesteśmy właśnie w Hangar 7. To jest taka miejscówka, gdzie jest muzeum w hangarze jakichś sportów ekstremalnych i wszystkiego co jest związane z Red Bullem i z grupą akrobatyczną Flying Bulls. Teraz wam pokażę jak to wygląda. Wiecie co tutaj jest najlepsze? Że to jest wszystko za darmo. Jesteśmy przy zamku Hellbrunn. Tak to wygląda. Ogród, fontanny i jakiś taki generalnie chilloutowy klimat. Zobaczymy, czy wam nagram. Guten Tag. Aberfunker. Guten Morgen. Jedziemy teraz właśnie, mam tu małą pomoc, bo ciężko mi to wymówić, ale jedziemy na Großglockner Hochalpenstraße. Taką podobno jedną z najbardziej malowniczych, wysokogórskich, alpejskich tras w Austrii. Zapraszamy! To jest najwyżej położona, utwardzona droga w Austrii. Tam chyba 3000 coś metrów. Podobno bardzo widokowa, także zobaczymy, nagramy jakiegoś timelapsa, to wam pokażemy jak to wyglądało. Alpejska trasa, którą tutaj za moimi plecami widzicie, została wybudowana w ciągu tylko 5 lat, pochłonęła 53,5 milionów euro, ale niestety pochłonęła też 21 ofiar. Gdzieś na tej trasie znajduje się pomnik tych ofiar, ale do niego jeszcze nie dotarliśmy. Co ciekawe, przy jej budowie pracowało ponad 3000 robotników i przeniesiono wtedy 870 000 metrów sześciennych ziemi i skał. Na całej trasie znajduje się podobne 67 mostów. Jeszcze tego nie sprawdziliśmy, ale jak ostygną hamulce, pojedziemy dalej i sprawdzimy. Dziękuję.
Dojechaliśmy do pierwszego przystanku. Idziemy na jakąś kawkę. Widoki na trasie są cudowne. Wszędzie góry, ładna trasa. Śnieg leży. No pięknie. Guten Tag. Cappuccino. Cappuccino. Żeby się odstresować po tej ciężkiej trasie. No i jedziemy do naszego miejsca noclegowego. Pół godziny od Hallstatt. Być może dzisiaj już do Hallstatt też pojedziemy, ale zobaczymy. Ale na razie jak wypijemy, to mamy 2 godziny jazdy w dół. Już się nie boję, ale bałam się, aż mi się ręce pociły i to o dziwo bałam się bardziej jak jechaliśmy w dół, ale to tylko dlatego, że coś się stało, że hamulce się nadwyrężyły, były gorące, śmierdziały i ja myślałam, że będziemy musieli pokonać tą trasę bez użycia hamulców. Przyjechaliśmy do Abtenau z tej takiej naszej górskiej trasy. Jest godzina 17 i będziemy próbowali coś znaleźć do jedzenia. Chociaż my zawsze tyle kombinujemy, że ciężko nam wybrać, gdzie i co chcemy zjeść. Zobaczymy, jak nam dzisiaj pójdzie. Jeść, jestem strasznie głodna i zła. Donar, czekaj, dzisiaj jest piątek? No, No to są czynni. zobacz co tu mają, tłumacz. No i zjedliśmy sznycla po raz kolejny, drugi dzień. Teraz delektujemy się piwerkiem. A, jeszcze będzie deser. Idziemy na Apfelstrudel? Tak? Apfelstrudel. Chyba, że nie będzie. Zobaczymy. Mam coś powiedzieć? Jak Czekamy na koncert. Chcemy wypić jeszcze po 3 piwa na głowę, żeby... Nie, na wszelki wypadek jakby się okazało, że austriackie koncerty są bardzo drętwe, chcemy im pokazać, ty tu musisz wyciąć, bo nie można takich kłopot gadać. Chcemy im pokazać, jak trzeba się bawić na koncertach. Trochę sfrajerzyliśmy, bo tam było dużo takich ładnych miejsc, ale za długo siedzieliśmy na piwie i siedzimy na uboczu. Ale zobaczymy, może jak się rozkręci ta cała impreza, to może się tu coś poprawi. Ale i tak mamy cel na dzisiaj, jeszcze po 2 piwka i Apfelstrudel. Siemano, jesteśmy w Hallstatt. Właśnie przyjechaliśmy na parking. Niestety parking jest chyba z 2 czy 3 km od samego Hallstatt, bo najbliższych nie było miejsca. Z ciekawostek to Hallstatt jest chyba najbardziej popularną miejscówką do zdjęć, w której robią później puzzle z tego. Ja chciałam powiedzieć, że ja właśnie Hallstatt znam z puzli, nie, że ja układałam sama takie puzzle, ale właśnie kojarzę to miasteczko z zdjęć na puzzlach i kiedyś robiłam dochodzenie, gdzie się takie miasteczko znajduje i się okazało, że jest w Austrii, no a z Polski do Austrii nie jest wcale tak daleko i zawsze bardzo chciałam tu przyjechać i się super cieszę, że tu jesteśmy. A jeszcze taka ciekawostka a propos Hallstatt, że to jest szczególnie ukochana miejscówka w Europie wśród Azjatów i Chińczycy, żeby zaoszczędzić pieniędzy i żeby zaoszczędzić na czasie, w swoim kraju zrobili sobie Hallstatt. Nawet utworzyli sobie specjalne sztuczne jezioro, wybudowali taki sam kościółek, jaki tutaj jest i takie same budynki, ale żeby się Austriacy nie doczepili, to zrobili odbicie lustrzane, więc chiński Hallstatt jest odbiciem lustrzanym austriackiego Hallstatt, ale mimo tego Austriacy i tak nie są zadowoleni z tego powodu, że ktoś bez ich zgody postanowił skopiować ich miasteczko. Hallstatt jest, można powiedzieć, miejscówką, atrakcją turystyczną numer 1 w Austrii. Nawet jak się w wyszukiwarce w Google'ach wpisze Austria, to właśnie Hallstatt pokazuje się na pierwszym miejscu.
miejscówka, gdzie sobie wszyscy robią zdjęcia na social mediach. Kolejeczka i pełno ludzi co chwila podchodzi i sobie cyka. Masz bardzo piękny widok na jeziorko i kościół i cały Hallstatt. Karolina poszła cykać foteczki i się gdzieś zgubiliśmy. Właśnie mi napisała SMS-a, gdzie jesteś? Wracam jej szukać, bo gdzieś się musi kręcić, ja jestem akurat na drugim końcu Hallstatt. Gdzie byłaś? Gdzie byłaś? Gdzie byłaś? Gdzie się zgubiłaś? Wynajęliśmy sobie łódeczkę, taką elektryczną małą i sobie płyniemy po tym jeziorku w Hallstatt. Pół godziny 22 euro, taka przyjemność. Zobaczymy, wydaje się tak całkiem sympatycznie. Powolutku. Ciągle to jest tańsze niż nasza wczorajsza przejażdżka alpejską drogą. Tak. Jestem panią kapitan. Ajaj! To jest mój majtek. Bez majtek. A jak się spóźnimy, to co? Musimy zapłacić za kolejny, a nie mamy go tu. Mieliśmy pomysł taki, bo my musimy łódkę oddać tam, a tam mamy samochód i myśleliśmy, żeby popłynąć tam, porzucić łódkę i uciekać z Hallstatt, bo oni nie mają naszych danych, nic o nas nie wiedzą. Pojechaliśmy sobie z Hallstatt i teraz jesteśmy w kolejnej miejscowości, ale nie powiem wam jak się nazywa, bo nie pamiętam. Karolina zaraz wam wszystko opowie, gdzie i dlaczego jesteśmy. Gdzie jesteśmy? Altazyi. I co to jest? To jest taka austriacka Kudowa Zdrój na przykład. Takie miejsce, Takie miejsce, tak? takie uzdrowiskowe miejsce, gdzie jest dużo spa. Dobrze. Zresztą, co zauważyliśmy, jest tu bardzo, bardzo cicho. Muszę mówić po cichu, bo nie chcę zakłócać kuracjuszom spokoju. I jak tutaj wyjeżdżaliśmy, to było napisane, że to jest Luftkurort, czyli tutaj jest chyba dobre powietrze. I tu przyjeżdżają ludzie, żeby się natlenować. Tutaj jeszcze jest nieopodal, tam zaraz kawałeczek dalej jezioro. Jak ci się podobało miasteczko? Zgod. Bardzo mi się podobało, bardzo. Polecasz? No, polecam. Polecam chyba na równi z Hallstatt, bo architektonicznie no wymiata, ale tu jest tak cicho i spokojnie, nie ma turystów, żadnych turystów nie ma. Może siedzą w tych wszystkich takich domkach dla kuracjuszy, w tych hotelach, pewnie tam siedzą, ale tak tutaj jest bardzo cicho i spokojnie i jest przepięknie. Słyszeliście, tak jak mówi. Polecam dla starych ludzi. Jak ktoś jest stary i nie ma co robić, to piękne miasto. Dla młodych 2 na 10. Siemano, niedziela, dzień kolejny. Przyjechaliśmy do świętego Wolfganga. Po niemiecku wam nie powiem jak się nazywa, bo zbyt trudno wymówić. St. Wolfgang im Salzkammergut. To jest gmina targowa. Właśnie tutaj przyjechaliśmy i idziemy sobie pozwiedzać to miasteczko. Zobaczymy co tutaj jest. Także chwila, szybki spacer i lecimy chyba dalej później. Podobno to miasto jest bardzo popularne zimą i to jest taki ośrodek narciarski tutaj w tej części Austrii.
Ale teraz widać, że też się tutaj dużo dzieje, bo jest dużo takich pod turystów zrobionych sklepików. Siemanko, jesteśmy w Mondze. Zwiedzamy sobie, to znaczy ja sobie zwiedzam, bo ja jestem w centrum i szukam piekarni i precelków, bo chcieliśmy sobie zjeść. A Karolina jest nad jeziorem i cyka sobie foteczki. Ale póki co same takie restauracje albo lodziarnie i żadnych precelków nie ma, żeby sobie przekąsić. No i poległem, najgorzej. Były dwie piekarnie i obydwie zamknięte w niedzielę. A tak poza tym to restauracje i lodziarnie tutaj głównie. Ewentualnie takie kawiarnie z ciastem i tortami. Także smuteczek. Wracam, może Karolina już czeka, może skończyła cykać fotki. Zobaczymy. I jak foteczki nad jeziorem? No średnio. Czemu? Słońce nie takie, bo tak świeciło, że kolor wody nie był taki jakiś cudowny. No więc tylko się przeszłam, zrobiłam dokładnie 3 fotki bez zmiany obiektywu i wróciłam. A jak centrum? No i gdzie precle? Były dwie piekarnie i obydwie zamknięte. Smuteczek. Siemaneczko, jest godzina 14, właśnie wracamy sobie z Austrii. Przed nami jakieś 8 godzin drogi, znaczy 7 według nawigacji. Ale czy się gdzieś zatrzymujemy na jakiś obiad albo późno obiad o kolację. No nie, dzisiaj sznycla to nie będzie, także to nie będziemy koło 10-11 we Wrocławiu. Na razie, heja. Auf Wiedersehen.